Komo mama, pa mi ta hopi importante pa mi outo ta unu mas safe posibel. Pero esei no ta nifiká ku no por ta sexy tambe. Ku mi MG ZS Crossover mi tin mas di loke mi mester. Ku su motor 1.5, engine immobilizer, push start button, led lights, su panoramic sunroof ta laga mi sinti mi sexy, classy i su 17 inch mag rims ta dun'e un toke sportief. E ta super espasioso, sea ta pa hiba mi yu na skol, training òf un dia ku famia na laman, mi por konta ku mi MG ZS Crossover pa tur okashon. Un outo safe na un prijs super atraktivo. Bel 462 7444 òf mail nos na sales@starcuracao.com. Ku mi MG ZS mi tin mas di loke mi mester. Felis anochi na abo ku awe tambe ta ku nos riba un di e plataformanan di Extra pa asina sigui nos edishon di awe djar djaweps 3 di novèmber 2022. Nos ta kontentu di sa ku awe tambe bo t'ei. Mas ku klaro awe tambe nos tin hopi informashon. Entre otro kasonan den korte di eks minister Jacinta Constancia konosí komo kaso Mondkapje. Piskadónan rabiá ku destrukshon di nan reda. Ladronnan ta purba venená kachó pa hòrta den un kas. Tania Kross ku proyekto pa un teatro nashonal. Andres Everitz ta reakshoná riba transporte públiko. Coco Balentin ta retirá despues di World Baseball Classic. Ami ta Shan Ignacio i mesora mi ta pasa pa bo ku detayenan di loke nos a kaba di informá bo ku lo bai tin i hopi mas. Piskadó Kelvin da Costa Gomez ta indigná i rabiá ku a destruí nan reda, laga tur su masbangonan bai siendo ku e tin pèrmit. E ta splika kiko a pasa. Aktualmente nos ta tin manera dos luna na i algu ta bes ta studia e grupo di masbango. Den área di kaminda ami tin mi permit, kual ta Paba Sasa, Playa Merriet ku Blou Bai. Anto nos tin dos luna na e kaba mas o menos ta studia e grup víktimas baho awe miinda nos a logra kaptur'é anto nos a ser'é den kabe di seis or na ei. Mitar di seis seis or na ei nos a ser'é mas baho. Anto kiko a pasa ora nos a kabe ser'é mas baho nos a muda tur kos nètjes pa nos pa mañana miinda ta di bente pa nos saka pa benta. Nos a bai kas pa dal un baño, sosegá nos un pa nos bin bèk atardi bin kontrolá reda. Nos a bin bèk, keme nos ta na kas, nos ta yamada ta bisa nos ku poko piskadó di Boka Samí, aktual Eki Seimeu, Eki di Eki Martina, a bin bin habri reda. Pasobra bisa ku ta e tin permit, anto ku ta tradishon, algu tradishon e koitat di nan. Kelvin ta papia di un pèrdida di riba 100,000 florin. Ok juffrouw, actualmente m'a bai duna mi aangifte na polis, pasobra destrui e na destrui mi reda, laga mas ban bai, anto pa mi sigui cana mi proceso legal cu nan. Hopi e hopi nos a scat un total ta me mas pa tiki riba shen pico mil florin pa tiki e. Wardakosta a duna informashon di e di dos kargamentu di droga ku nan a konfiská den wikènt ku a pasa. Kolega Tahiana Arroyo tin e detayenan. Wikènt pasá Wardakosta i polis tabatin na mayen ku dos diferente konfiskashon di droga riba laman i tera. E promé tabata djasabra meinta kaminda konfiská 440 kilo riba laman miéntras ku e siguiente dia djadumingu Wardakosta a señalá otro boto sospechoso den serkania di Kòrsou. E Sentro Marítimo Operashonal di Wardakosta a dirigí un unidat di Wardakosta den direkshon di e boto sospechoso i na mes momentu a informá Kuerpo Polisial di Kòrsou. Una bes ku a yega na e sitio, polis a mira un boto sospechoso i tambe un outo sospechoso. Polis a bai den direkshon di outo sospechoso, pero e okupantenan ya a baha laga e outo atras. Den e área kaminda e outo tabata pará, polis i wardakosta a haña vários pakete ku supuestamente tabata kontené droga. Avion di wardakosta tambe a keda desplegá pa bai buska e boto sospechoso den e área. En total a haña 22 pakete konteniendo un total di 713 kilo di droga di kual 43 tabata kontené mariwana, 670 kilo tabata kontené kokaina. Esakinan tabata tantu den mondi komo riba laman. Den e área Wardakosta a topa ku un boto ku a sink ku probablemente a ser usá pa transporte di droga. Kuerpo Polisial di Kòrsou a konfiská e paketenan di droga i lo sigui investigá e kaso. E droganan entretantu ya a keda destruí. Tambe ta kian tin detayenan di un hòmber detené na aeropuerto ora e kier a sali Kòrsou. E tabata keda buská pa atrako. Relashoná ku su detenshon tabatin un entrada hudisial awe. Awe mainta outoridatnan a realisá un entrada hudisial den área di Buena Vista. Esaki despues ku ayera nochi un hòmber a keda detené na Airport Hato relashoná ku kaso di atrako. Ta trata di un kaso di atrako ku a tuma lugá dia nuebe di òktober último na un minimarket riba FD Rooseveltweg, kaminda un komersiante chines a keda heridá ku tironan for di un arma di kandela. Ayera nochi alrededor di mitar di dies di anochi riba òrdu di fiskal di Ministerio Públiko a hasi detenshon di e hòmber sospechoso nasé na Kòrsou di bintishete aña di edat. Detenshon a tuma lugá na Airport Hato nèt na momento ku e sospechoso kier a biaha pa eksterior. En konekshon ku e kaso di atrako ya menshoná, awe mehinta personal di tim di atrako huntu ku tim di aresto a tene entrada hudisial na e kas di e sospechoso ku ta keda den área di Buena Vista. Durante di e entrada hudisial a haña i konfiská artíkulonan ku ta di importansia pa investigashon. A presentá e sospechoso dilanti un fiskal ousiliar ku a ordená su enkarselamentu pendiente mas investigashon. Den Kaya Strena, kandela a destruí gran parti di un kas. Tagiana ta bai den detaye. Awe mainta alrededor di binti pasá di ocho, sentral di polis a risibí notifikashon di un kas situá na Kaya Strena ku ta na kandela. Na yegada di unidat polisial nan a konstatá ku un kas di blòki tabata na kandela. Brandweer a logra paga e kandela pero no por a evitá ku tres kamber di e kas a risibí daño i a keda kompletamente destruí. Na e sitio tambe polis a topa ku un dama ku a bira malu i kai den shòk debí na e situashon ku a surgi. Ambulans a duna e dama promé asistensia i a konseh'é pa bishitá su dòkter di kas pa mas tratamentu médiko. Kousa di e kandela ta den investigashon. I nos ta sigui ku tres hòmber ku a purba venená algun kachó den Kansasweg pa nan por a kibra drenta den e kas. Ta gia. Awe di dia kla, tres hòmber a yega na un kas den Kansasweg na Santa Maria, fòrsa e porta di kas pa asina por a drenta. Ta trata di tres hòmber i nan tabatin hanskun bistí. E hòmbernan a basha un líkido i diferente pida pan den kurá ku e meta pa venená e kachónan. Ora nan a logra drenta paden nan a listra tur kaminda i piki vários pertenensia di e habitantenan bai kuné. Tambe nan a piki vários bòter di alkohòl. Remarkabel ta ku bisiñanan atento a graba tur kos pa asina por duna outoridatnan. Tambe tin kámara di seguridat instalá riba e ruta ku e hòmbernan a kore. Nan tabata move den un vehíkulo kolo kòrá. Polisnan a tuma nota di e grabashonnan i tambe personal di TOD a presentá na e sitio pa por realisá e investigashonnan nesesario. I nos ta kontinuá ku un notisia super positivo. Nos artista internashonal Tania Kross a start ku un proyekto pa realisá un teatro nashonal nobo pa Kòrsou. Kolega Oscar van Dam a papia ku Tania awe. Tania Kross, Pa basta aña na Kòrsou nos no tin un teatro nashonal. Esaki algu hopi lamentabel, pero abo tin hopi idea, tin hopi perspectiva pa nos por crea un teatro nacional. Kiko ta bo plan? Mi plan ta, na prome lugar, di sostene tur iniciativa cu ta tin te awor aki tambe tocante trahando un teatro nacional, pasobra nos tur ke mes un cos, no? Locual mi ta mas consciente di dje si ta cu e teatro pa trahele manera nos Centro por Arte cu ta kima, no? Bo tin bloki cu bo tin cu traha un teatro, no? Pero pa ami ta importante cu e inhoud di kiko e teatro ta. Pasobra bo por tin un edificio, pero bo mester tin naturalmente e hendenan ku ta traha aden. Anto esei bo tin hendenan kreativonan, ku ta e talentonan ku ta presentá, pero tambe e organisashon ku tin rondó di dje. Anto si nos bai traha awor aki duru pa den un antal aña bin un teatro nashonal den bloki, nos mester kuminsá awor aki di invester pa nos tambe ta forma un kooperativa ku ta bai traha pa e teatro aki. Anto no tin niun klase di tekort na talento na Kòrsou. Mi ta kinan dos aña kaba, mi mes ta di Kòrsou, anto mi ta mira ku Kòrsou tin asina tantu talento den kultura, den arte, den organisashon, den finance, tur hende ta hopi talentoso, solamente nos tin ku tin un vishon huntu di sa, oke. Si nos ke bai tin un teatro, kon nos bai organisá nos mes pa e teatro aki sigui drai tambe? I bo tin e vision, bo tin e ideanan i awor bo ke sòru ku mas hende ta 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 mèldu nan mes pa nan por traha huntu. Kiko ta e plan konkreto di esaki? E plan konkreto ta ku kuminsando otro siman djaluna, dia shete di novèmber, mi ke bai traha shen dia largu. Den e shen dianan ei nos haña sinku shen boluntario ku ke duna maske ta dos ora òf un ora òf bo kènis, bo kunde pa nos por bai forma e kooperativa aki pa nos por bai traha pa e teatro ku ta bai tin. Bunita noticia sigur sin duda. Y nos ta cambia di topico. Ta asina cu na nos planta nacional tin un situacion di tension andando. Gregory Wilson di sindicato ABVO ta splica. Segun mi e onrust no ta un tiki. Segun mi e onrust ta realmente cosnan cu mester ta ta buta bo cabeilan ta para riba bo curpa. Ta awe no mester resolve e plan? Bon, e cosnan tin un par di dia andando. Pero mi ta kere den den e dianan aki ayer, anteayer, e dianan aki weekend, e kosnan a eskalá a bira mi ke men bastante vervelend. Bo por duna mi un indikashon kiko presis e problema? Bon, e problema ta sinta ku tin basta tempu un asuntu di maneho, kosnan finansiero ta bai bin bai bini, i den e kuadro na diferente okashon e trahadónan a aserká nos. Pa foral pa nan kosnan di nan posishonnan hurídiko, etcetera, etcetera. Pero último aki gobièrnu a tuma un desishon di trese un persona den i gobièrnu tin su insinuashonnan i ora e persona a yega aparente persona a yega venená i e persona tin un aktitut ku konstantemente ta eskalá e situashon ta eskalando. Ke men asta tin awor manera grupo di trahadó pará kontra di trahadó i tin asta asuntu di menasa ku ta kai i tin asta asuntunan suave bisá di agreshon ku a tuma lugá. Anto e trahadónan a aserká boso awe nan ta kina na personal? Sí, e trahadónan a aserká nos, nan ta serka nos i nos ta kanando e kamindanan ku mester kana. Tin asuntu ku asta keha wòrdu entregá na outoridatnan kompetente. Tin basta kos, basta vervelend ta tumando lugá. E trahadó no ta den huelga? Nos no por konsiderá e loke ku tin aki huelga, ke nan trahadó ta buskando nan derecho, no den konteksto di huelga, pero mas bien derecho i protekshon. So awor, si na boka di trabou bo tin ku soportá abuso físiko, bo tin ku soportá abuso ku ta bini riba papel, abuso ku ta bini por medio di medionan elektróniko i despues asta bo tin ku ta alèrt i abuso ta sosodé físiko, ya ya e situashon ta un otro situashon. Trankilidat ta loke tur trahadó ke na nan boka di trabou. Wilson ta splika ku kada bes tin algu nobo. Mi ta kere komo trahadó sigur ku bo na boka di bo trabou for di asuntunan ku tin di reber ku bo posishon hurídiko, kondishon hurídiko, pero bo ke tin un trankilidat den sentido ku mi tin ku ta spera ku kada bes di nobo mi tin ku verwagt ku hende lo por agredí mi. Konstantemente mi tin ku verwagt algu nobo, hòrtamentu kos di hende, drentamentu den propiedat di hende. Kada bes tin un algu nobo ku no ta algu ku lo mester ta pertenesé ni na den e ámbito laboral. No ta tur trahador ta riba mesun liña pasobra na momento ku e persona drenta aparentemente ta tin grupo ku a pasa bai papia pa e bandanan, anto aparentemente ora ei tin esun ku a drenta ta haña manera un forsa ora ei pasobra bo tin un grupo na bo pabor anto ora bo ta pinpoint riba un algun otro ku bo ta ku bo ta segun bo. Bo ta esnan ku ta parti dja ya bandanan. Di parti ABVO ki e trahadónan por spera? No, manera mi a bisa bo, nos ta hasiendo nos nos ehersisionan ku nos mester hasi i nos ta evaluando tur e medionan legal ku tin pa kana e kamindanan ei tambe. Kambiando di tema nos tin ku hóben sentensiá na diesocho aña di asesinato den Brievengat ta hala su apelashon aden. Ivo Koran tin e detayenan. Dos akusado di bintiun i bintikuater aña tabata den sala di korte di apelashon pa e kaso di asesinato ku a tuma lugá diesnuebe di sèptèmber binti binti na Tokowin, mihó konosí komo Tukisnèk na Brievengat. Ta trata aki di e kaso ku a haña e nòmber Sentebibu. E akusado di 24 aña a keda kondená na 18 aña, konsiderá komo esun ku a tira e víktima Richenielo Emerenciana mata, miéntras e otro di 21 aña a keda kondená na 5 aña pa kómplise di asesinato. E akusado di 24 aña no a keda kontentu ku su kastigu di 18 aña pa motibu ku e ta para riba ku ta defensa propio, miéntras ku Ministerio Públiko a apelá e kastigu di 5 aña pa esun di 21 aña debí ku e organisashon ta insistí ku e tambe ta kómplise den e asesinato. Durante di tratamentu di e kaso awe, e akusado di 24 aña a bisa ku e ta hala e apelashon aden debí ku e no ta mira ku tin sufisiente opshon. Esaki ta nifiká ku e tin ku bai sinta su kastigu di 18 aña. Kaso di e otro akusado di 21 aña sí lo sigui den yanüari den korte di apelashon. Tur esakinan i mas, mañan den bo matutino Extra. Den Korte di Kasashon tambe abogado general a konkluí ku eks-minister Jacinta Constancia i su eks-kasá Ann-Berthold Scope ta bin na remarke pa redukshon di kastigu den e kaso konosí pa Mondkapje. Nos kolega Lisandra Trinidad ta amplia. Ayera abogado general den Korte di Kasashon na Hulanda a konkluí ku eks-minister Jacinta Constancia i su eks-kasá Ann-Berthold Scope ta bini na remarke pa redukshon di kastigu den kaso Dupion, esta kaso Mondkapje. Abogado general ta yega na tal konklushon despues di a tuma nota ku e periodo pa trata e kaso den kasashon a pasa e tempu stipulá. Pero tur e otro akusashonnan kontra di Constancia i Scope ta keda intakto. Abogado general ta di opinion ku nan mester haña redukshon riba kastigu di 21 luna di prizòn ku nan a haña den Korte di Apelashon den sèptèmber di 2020. Ainda Korte di Kasashon mester tuma desishon riba e konklushon di abogado general. Manera ta konosí, Korte di Apelashon den su sentensia di sèptèmber di 2020 a hisa kondena pa Constancia i Scope di 20 luna pa 21 luna di prizòn den e kaso di Mondkapjes. Pasobra nan ta haña nan kulpabel di a malversá Stichting Bureau Ziektekostenvoorzieningen, esta BZV, pa e suma di 365 mil florin, kual suma tabata destiná pa kumpra 40 mil mondkapjes. Nunka e mondkapjesnan a yega Kòrsou. Tambe malversashon di mesun suma den mesun periodo i por último di lavamentu di plaka den e periodo di 29 di mart 2012 te ku 20 di aprel 2018 òf mart 2012 te ku aprel 2018. Despues di e sentensia aki den Korte di Apelashon, tantu Constancia komo Scope a apelá i awor aki tin e konklushon di abogado general i ta warda pa Korte di Kasashon dikta sentensia riba esaki. Ayera nos a trese un informashon tokante personanan ku ta pèrdè trabou pa motibu ku transporte públiko ta mal reglá. Segun presidente STU Andres Everitz, esnan ku a hasi e investigashon no ta konsiente di nada di transporte públiko. Riba su mes, e transporte ta perfekto. Ta pasó gobièrnu no tin grep, kosnan ta bai manera nan ta bai. So hende ta papia ku hende, hende ta pèrdè trabou pa motibu di transporte. Lokual ku ta pasa, e transporte aki, no, riba su mes e transporte ta perfektamente. Lokual ku ta pasa ku e akontesimentunan ku ta bin rondó di e transporte, ku gobièrnu no tin niun grep riba dje. Por ehèmpel, gobièrnu no tin nada bisa den seguro, gobièrnu no tin nada bisa den benta di outo, gobièrnu no tin nada bisa den benta di piesa di outo. Gobièrnu mes pa aña, pa bo bisa pa aña 81, 84 na bien riba, gobièrnu bisa nos, nos kambia di gasolin bai gasoil, nos ta haña mitar di preis. Awe, na aña 81, esaki mi ke pa siudadano, pueblonan di Kòrsou i Boneiru skucha bon. Awe, e gasoil ku mi tabata yena mi tanki na aña 87, 88, 89, 90, 91, 92, mi ta yena mi tanki ku 14 florin, e mesun tanki ta yena ku 120 florin. Ke men, pa bo mira ku nunka e gobièrnu no a hasi pa e medio di transporte públiko. Awor, gobièrnu ta bisa ku e no ta responsabel ora ta kumbiní pa ku transporte públiko, anto ora ta kumbiní ta responsabel. Wak, ami ta splika loke e siguiente, esaki, pasobra mi ta ke hopi kla. Mi no ke pèrdè tempu pa splika mas. Mi ta splika awor aki pa tur hende komprendé ke mi ta papia. Si gobièrnu tuma e transporte públiko awe, mi ta duna gobièrnu nèt un ai pa bendé ku esunnan ku ta invershonista ke ke bendé kuné. Pasobra gobièrnu no por invertí den dje. A puntra señor Everett su reaccion riba e hecho cu no tin bus chiki den tur bario, cu por ta mas facil pa e ciudadano por yega caminda e mester ta. Hendenan na Kòrsou ku ta bisa esei, Kòrsou a krea hende flo. Ta p'esei Kòrsou ta e pais den Latinoamerika ku tin mas hende ku ta spulnir kasi rònt mundu. Nos ta hendenan ku ke kana mas. Hende ke ba kaminda ta bai. Anto wak, a yega un kaminda ta kuminsá bisa kos kla mene ta. Ántes no, hendenan ta sali di Westpunt yega trabou na ora. Awe un hende ta biba den boka su trabou ta yega lat tur dia. Anto mi ta kansá di tende kuenta hende ta yega unda entrega su trabou. Si bo tuma un trabou fuera bo bay solisitá, bo mester sa ku e trabou ei bo tin ku usa vianan di un banda pa otro pa bo yega. Na tur parti mundu bo tin ku kue pa bo yega pasobra bo tin ku baha di un stashon pa bo yega otro stashon. Si no e ta bira impagabel pa esun tambe ku ta trae trabou. Si gobièrnu ta laga outo drenta pa loko pasobra esun ku tin open sky Riba e Kòrsou pa bende kuantu outo ku nan ya ta bon awor aki. Ántes Bostel ta Bostel dies outo pa aña. Awe un kompania tin kasi 2000 outo, un kompania so, di un marka so e tin 2000 outo òf 500 outo pará den un kurá pa bende. Tur hende ke kumpra outo. Yu hende no ke kana, yu hende ke drenta bus. En konekshon ku e Siman di Buki, Minister di Salubridat, Naturalesa i Medio Ambiente, Dorothy Pietersz-Janga, tabata presente awe na e skol ku el a bishitá na mucha, Sint Margaretha College. Aki el a duna di konosé e importansia segun su persona di e konektividat entre medio ambiente i lesamentu. Ta masha bon mes pa e mucha ta na altura for e chikitu pa e ta konsiente kon e por kuida su mes i su omgeving i su milieu segun ku e ta bira mas grandi. Dus esaki ta hopi importante. Anto den e lesamentu einanan bo ta siña tambe tur kos ku bo mester siña. Wak, e parti ei ta e kos ku mi a gusta mas tantu pasobra mi fundeshi a siña mi lesa. Mi a lesa masha hopi mes. Mi tabata asta un semi verslaafd riba lesamentu. Mi ta lesa keda sin kome, sin hasi nada otro. Pero esei a yuda masha tantu pasobra e ta yuda bo algemene ontwikkeling. Bo ta sa masha hopi kos mes, pero lesando bo ta sigui bai dilanti den bida. Awendia nos a bira moderno, nos ta skucha, nos ta hasié via audio, nos ta hasié via di tur sorto medianan ku tin na moda awor aki, pero lesamentu e tempu ta esei tabata tin pa nos tur. Mi ta kere ta importante ta loke ku nos ta bezig ta hasiendo tambe huntu ku minister di OECS pa bini ku solamente medio ambiente pero tambe naturalesa, agrikultura, tur e otro kosnan ku tin pa konsientisá e muchanan kiko tin rondó di nos ku ta importante. Nos a lanta muchu den un mundu komo se sintétiko, un mundu ku tur kos ta supermarket, tur kos ta. Ya, kosnan traha, prosesá, pero nos mester sa tambe di unda tur kos ta bini. Anto esei ta hopi importante. Di akuerdo ku Juf Sharon di Grupo 4, e programa di Siman di Buki a kana bon i loke nan a bin dilanti lo no keda na e siman aki so. I ta splika tambe kiko ta alarmbèl. E programa a bai hopi bon hinká den otro. Nos tin ku bisa si pa nos por tin e e programa ku a sali asina dushi p'e muchanan. So nos tabata un sorpresa pa nan ku tabata tin tur e hendenan ku a hunga den e toneelstuk di Lion King. Esei tabata sorpresa p'e muchanan. Nan a bin trese algun kantika anto nan a entretené e muchanan. Dus pa e final. Kasi e final aki a bai asina bon, nos ta tin tambe bishita di minister, anto pa nos por tin tur kompilashon di tur esei nos tin ku bisa ku pa nos yega na esaki nos mester a bini wikènt, nos a traha, hasi adorno, nos a hinka un programa den otro pa den klas e muchanan por lesa, anto nos ta tin mas readers tambe kual ta sumamente leuk pa e muchanan, pero e no ta bai keda djis aki na nan so. Pasobra nos ta ban sigui kuné tambe, pasobra nos ta sigui stimulá nos muchanan i tur otro muchanan tambe di Kòrsou pa lesa. Pa asina nan por ta mas sabí, anto asina nan por komprondé mas palabra, siña mas palabra nobo, anto asina nan por bai dilanti tambe den bida. Den kombersashon ku minister, minister a indiká ku awendia en prinsipio do nos ta maki mei tambe muchanan ta skucha hopi, nan ta mas audio mirando tur e devicesnan ku tin en plats di lesa. Kon boso ta eksperensiá esaki? Esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat pasobra nos ta eksperensiá hopi bia e muchanan ta preferá tin un tablet ku nan ta skucha òf wak na dje, anto asina nan ta siña e otro idioma tambe. Anto ta p'esei dor di esei nos ta introdusí e e boekenweek aki e maske readers, anto einan nos ta konta e muchanan e kuenta, anto despues e muchanan tin ku bai rei tambe ta kua jefrou a konta e kuenta. Anto nan ta haña asina leuk, dus ta p'esei mi a bisa e no ta bai keda djis aki nan, nos ta bai sigui kuné. Nos a introdusí alarmbèl, anto e momentu ei. Ora e bèl zona, tantu dosente komo muchanan nos tur ta lesa. Esei tambe ta yuda stimulá nan pa nan por lesa buki tambe. Anto Tur kos ta para? Sí, tur kos ta para, tur lès ta para. Nos ta sòru ègt pa lesa. Lesa e minütnan te ora e bèl zona bèk atrobe e ora e lès ta sigui. Anto esei tambe ta algu pa stimulá e muchanan tambe ku nan tin un kustumber a bin skol ku nan buki. Juf Lisette di grupo unu ta konta kon ta prepará e muchanan for di grupo unu. Serka nos na kleuter, kontamentu di kuenta ta normal. Esei ta, bo por bisa kasi tur dia ta sosodé. Anto esaki no ta algu nobo pa e muchanan. E muchanan ta gusta ora nos ta lesa buki pa nan. Tin bia nan ta hasi un un bewegingsverhaal, ke men di un kuenta, nan tin ku move, hasi moveshonnan, nan mes tin ku konta bèk. Tin bia e mesun kuenta ku nos ta toka, nos ta konta manera bo mes a indiká, e muchanan ta wak e digital tambe, pasobra esei tambe ta trèk nan an. Bo por bisa mas tantu eigenlijk mes ku por ehèmpel plachinan den buki. Pero dor ku nos ta bezig konstant ku esaki, e ta algu ku nos ta bezig awor aki ku tòg mi ta bisa e Parti di biblioteek ta pone ku tòg nan ta mira e buki. Pasobra hopi mucha ta wak pelikulanan, nan ta mira e historianan dje kuenta, mesun kuentanan ku nan ta haña den buki, hopi bia tine na cartoons tambe, pero nos ke stimulá e parti di sinta, blader, wak, pa nan kuminsá haña e amor pa lesamentu mañan ku Dios ke. Pasobra asta den klas tambe ora nan fia buki na biblioteek, nos ta tòg laga nan sinta blader den dje, nos ta siña nan kon buki ta sita eruit, kon nan tin ku blader, anto. Esei tambe pa nan kuminsá kuida un buki tambe, no? Pasobra si bo wak bo muchanan chikitu ku ta lantando awor aki asta e kleuternan, nan ta asina geneigd pa usa e tablet, pasobra hopi mucha fe chikitu nan tin un tablet kaba. Anto hopi bia e buki ta algu nobo pa nan. Pero esei nos ta dor di nos bibliotek tambe nos ta siñando i hinkando esei den nan tambe i den nos mayornan tambe, pasobra hopi di nos nos no ta lesadó. Nos ku tene grandi nos no ta ègt, nos tur ta gusta e lesamentu. Anto nos tambe ta gusta ta online mas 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 lié por ehempel ku un lesa buki. Anto esei tambe nos ta hinkele den nos yunan sin por ta nos ta nos ta konsiente ku hey e e parti di lesamentu ta importante pero ya nos ta sigui di nos banda nos ta sigui simulá esaki pasobra a lo largo e ta hopi hopi importante pa mañan ku Dios ke. Un bunita proyecto y tremendo siman pa tur muchanan. No pa muchanan di Margaretha so pero pa tur mucha di tur scol di Corsou. Hopi educativo. Conseho di Minister di Hulanda ta tuma decision pa pidi despensa pa sclavitud. Marcusani Willems for di Hulanda ta amplia. Despues di kasi 160 aña di abolishon di sklabitut, Hulanda finalmente ta bai pidi despensa. Den pasado gobièrnu hulandes a bai asina leu na ekspresá lamento, pero te ku awor nunka a pidi diskulpa, manera a hasi na Indonesia. Pero e ora a yega. Desèmber, gobièrnu hulandes lo emití e komunikado ofisial riba e desishon. Na luna di òktober último un mayoria den e Kámara di Representante, Tweede Kamer, a ekspresá di ta haña ku Hulanda mester pidi despensa pa sklabitut. E karta ku a keda entregá na gabinete Rutte a bin despues ku un grupo di parlamentario a hasi un bishita di trabou na Kòrsou, Boneiru i Sürnam. Aña pasá e Konseho pa Diálogo riba e Herensia di Sklabitut a konsehá gobièrnu hulandes mesun kos, pidi despensa, un akto ku lo ta klave den e proseso di rekonsiliashon. E desishon di gabinete Rutte pa pidi diskulpa ta un reakshon direkto riba e rapòrt aki i na mes momento un kontesta riba e petishon di e Kámara di Representante. Ademas di e despensa, gobièrnu hulandes lo pone 27 mion euro disponibel pa un museo di sklabitut i 200 mion euro pa proyektonan di enseñansa i konsientisashon relashoná ku e parti di historia hulandes aki. I nos no ta bai sin drenta e hanchi deportivo ku bo. Coco Valentin ta anunsiá ku e lo retirá despues di World Baseball Classic. Nos kolega Carl Ruiter tin e detayenan. E yu di Kòrsou, Wladimir Coco Balentin, a anunsiá ku despues di World Baseball Classic den e promé parti di 2023 e lo retirá for di beisbòl profeshonal. Coco Valentin, manera nos tur sa, ta un pelotero ku sigur a marka pouta den beisbòl hapones. El a totalisá 22 temporada komo pelotero profeshonal, kaminda el a pasa entre otro na Merka, kaminda el a hunga den Liga Grandi pa tantu e organisashon di Seattle Mariners, den kua el a debutá den Liga Grandi, i tambe Cincinnati Reds. Despues di esaki, e tabata tin su paso históriko den beisbòl hapones pa e ekipo di Yakult Swallows i tambe SoftBank Hawks den e parti final di su karera na Hapon. Na tur el a totalisá mas ku 300 honron, 1001 hit i tambe obiamente su aña mas grandi tabata na 2013 ora el a pone e rèkert di tur tempu pa loke ta trata honron den un temporada, kaminda el a konektá 60 honron. Coco, ora e finalisá su karera, por mira bèk riba un tremendo karera kaminda el a hunga na Merka, na Venezuela, na Hapon, México i tambe awor na Repúblika Dominikana tambe el a mira akshon. I asina aki nos yega na final di nos edishon di awe, djaweps 3 di novèmber 2022. Kòrda ku tur informashon aki i hopi mas den bo korant Extra mañan mainta. I no lubidá tambe riba nos sita mañan na e mesun plataforma aki na e mesun orario. Tabata un plaser informá bo. Danki, pasa un felis anochi.